Mintaan pulah sayo kabake angku pangulu sayo nan gadang basa batuah. Saturuik adaik nan bapakai, rokok sabatang lai baisok, siriah sakapua lai bakunyah. Lampisan daripado itu, kok aia taisi lai baminun. Dek panek baranti lapeh arak, takana bana sudah minun, dek pikia palito ati nanang saribu aka, abih bana, abih pikia bana mandatang. Bakano di ateh basarakaik mamakai adaik. Mako dikala kambiang nan babek nan gadang sabalah mudiak, ikan takilek jalo tibo. Baringin di tapi aia, baranggeh lai badaun, tidak sinan nyo malam tigo gayo. Sagalo selo ka diurak, wakatu ka turun dari tanggo, lah diundi gala ka diambiak antaro pusako jo limbago. Saizin niniak dengan mamak, sarela ayah dengan bundo, sasuai jo urang ka mamakai. Anak itiak, anak anso manyudu-nyudu tapi banda, ketek diagiah bapak namo, gadang dibari mamak gala. Sapu tangan basagi ampek, bakilin bajumbai-jumbai, salamang gadih rang mamudo. Kok tibo sudi jo si Asek, sia ko gala marapulai, Sutan Parapatiah gala baliau. Iko nan ka diimbaukan di labuah nan golong, di pasa nan rami, di medan nan tapanjang sarato tapian tabatinggi. Bakumbalikan sambah. Sampai tu. Lah, sedikit. Sambah manyambah nan Tuan sajo, dianjuang tinggi nan bagadang, gayuak dulu kato ka satangah, dan sambah ketek, kumbalikan sambah. Malintang. Apolah jadi bana di Tuan nan masimakkan doh kalam, karano ambo sipaik musuah hak di Tuan nan manarangkan, kok di Tuan, Tuan tarang sakiro-kiro mah nyo. Lain. Artinyo kini tu, bakarano basuo di hari nan elok, kutiko nan baiak, di hari sari capo, di anak kamanakan, niniak pangato koto nan gadang basa batuah. Hanyo hari elok, kutiko nan baiak, nan manjatuahkan batu, pakai kampulan siang. Itu niniak mamak nan gadang basa batuah, sabagai tuanku nan mulia, dunsanak, laku sutan parian. Mako di baliau sado nantun, biaso janji badapati, biaso kara bamuliakan, kok jauah samo di jalan, kok ampia samo di turuik. Lah ditingkek janjang di tapi baliau, duduak bareda di tangah rumah. Tangah rumah silang bapangka, karajo pokok nak kamanakan, maniniak kato-kato nan gadang basa batuah. Kok nyo manuruik jo adat nan ka tangah, rokok sabatang lah diisok, siriah sakapua lah dikunyah. Imbak daripado nantun, ibaraik baranti lapeh arak, takana bana sudah minum, carilah rundiang nan saiyo, carilah kato samupakat, pambari tunggu niniak mamak nan gadang basa batuah. Bako di untuang takadi Allah, Allah Ta'ala manggarakkan, saiyo lah kisah kato, sukua mangko manjadi. Bulek lah iyo ka pambuluah, bulek lah kato ka mupakat, bulek lah buliah digiliang, pitih lah buliah dilayangkan. Lah dapek raso nan katuju. Dikala kambiang nan babek, nan gadang sabalah mudiak, ikan takilek jalo tibo, baringin di tapi aia, baranggeh lai badaun, tidak sinan lah malam tigo gayo. Takalo nyo selo ka diurak, takalo ka turun dari tanggo, diundi lah gala ka diambiak antaro pusako jo limbago. Sasuai jo urang ka mamakai, saizin niniak dengan mamaknyo, sarela ayah jo bondongnyo. Iyolah nan banamo Si Hendri dahulu, kini bagala Sutan Parpatiah. Gala limbago dari bapak. Ya. Bapak dari sasurai, tapapakan dari bapak, patukan di kami si Adik, namun tampuah samalado samalado. Ayo mintak batarimo, jati nan suci, mungkin janiah, sarato papasiah, ai kalau sambah dikambalikan, mako kami tu mana? Iyo, iyo. Sapanjang bana Tuan ka tangah, lah dalam barih, sabab dalam adat nan tapakai. Tapi sungguah pun dalam barih, sabab dalam adat nan tapakai. Iyolah mak siriah sari kamuka, lah mak adat pakolahan, karano duduak bareda silang pangka, karajo nan pokok, sarato anak nan sinak itu pisan. Bak ambo paingokan sapatah kato mananti, Tuan nan pinta dek ko dalam adat. Karano itu nan diarah deco sajak dari nan dahulu sampai sakarang kini nako, basaba mananti mudo. Ha. Ya, baliak, baliak. Baliak aja. Alah, Jo. Kalau bakoncak, kembali sambah kita. Manita, Pak. Sambah manyambah, sasuko sajo dianjuang tinggi dan bagadang, dipuji baiak dulu kato ka sinan, kunan sambah capek dikumbalikan sambah. Manita, Pak. Duo kalam, duo mananti, nan pinta angko dan ambo, ambo ambiak dalam mamulah, bakato baiak sarato tengokkan kapado silang pangka karajo pokok. Baku di silang pangka karajo pokok, iyolah mangatokan dalam adat. Tapi sungguah pun dalam adat, nan manjadi jawab di silang pangka karajo pokok, tantang gala marapulai. Yo. Bagus tantang gala marapulai kini tu, iyo kok basuo baliau nantun di labuah nan golong, di pasa nan rami, di medan tapanjang, tapian tapek mandi. Lai ka papasiah kalau baliau sado tasirai, tapasagan sado tadulang, tatokkan di si Alek jamu satampuah samalalo samalalo. Alah ka sanang bati silang si Alek jamu satampuah samalalo samalalo, ya, mani sambah.